shit. Ég sé þér. Hvernig er? Ekki nógu vel. Ég lenti í honum töskusafna. Nei, shit. Það allt í lagi? Já, já. Hann var ekki nema einn. Ég fann sko tvo glanskubba. Þetta hérna. Ó, næs. Ó, geðveikt. Hvað fyrir þetta ykkur? Bara basic. Öll hægt og bítandi að deyja henni á gólfinu. Það hlýtur að vera eitthvað sem getum gert í þessu. Það hljóta að vera einhver svör að núti. Já, kannski. Svarið leynist alltaf ekki að hinum heila hreyfir hinn gamla lýðveldisins. Það eitthvað rátt við það. Já! Ég fann annan hreyfirhring. Ha? Voru gerðið tveir? Var hinn ekki nógu slæmi? Þessi öðruvísi. Hann ekkert líkur hinn heila tuglit hreyfirhring. Skellt hann við í tækið, núna! Trúi ekki að þessi til annar hreyfirhringur. Hver veit, kannski með þessi hreyfirhringur breyta líf okkar allra. Gettu betur lið FB vann árið 1987. Í ár skítapaði Gettu betur lið FB í fyrsta leik á móti MR. MR-ingar voru með 29 stig en lið FB voru með 25 stig. Nei, býtu. Lið FB var með 5 stig. 5. Verið velkomin í Gettó Betur, þátturinn sem sérstaklega hannaður handa breiðhyltingum þar sem þeir komast aldrei áfram í alvöru keppninni. Bjóðum velkomin til leiks Evra Breiðholt, gefum gott klapp! Já, já þetta var hérna, já, og hinum einn. Bjóðum velkomin til leiks, neðra Breiðholt, gefum einnig gott klapp. Já, já þetta var nú ekki fallegt. Jæja, hraða spurningar. Efra Breiðholtið þið byrjið, neðra Breiðholt má yfirgefa salinn á meðan. Það drep ykkur þarna. Já, eruð þið tilbúin? Já, já, já. Já, fyrsta spurning. Hvenær gaf Tupac út sína fyrstu stúdíóplötu? Mission Complete. Rétt. Hvað hétt fyrsta plata Tupacs? Tupac Shakur Snow. Rétt. Hvenær fæddist Tupac? 1971. Rétt. Hvenær dó Tupac? 1996. Rétt. Hvert fullt nafn Tupacs? Tupac Amour Shakur. Rétt. Hvað eru margar róteindir í úraníum kjarna? Nei! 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 Alltaf ég gaman að fokka ég sem elskum. Hei! Hei þú! Þú! Busun NFB gekk hræðilega í ár. Allir busarnir voru mjög sáttir og enginn lét lífið. Það borðuðu allir bara pizzu og fengu að fara snemma heim. Orðrómur um að busun NFB á næsta ári verði bíóferð í Álfabakka á Bamba 4. Daily races going nowhere.
no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very Morfíslið NFB byrjaði á því að tapa æfingaleika á móti Kvennó, en ekki leið á löngu þar til þeir skít töpuð á móti Versló. Þeir duttu strax út. Þess má til gamans geta að sömu einstaklingarnir hafa tekið þátt í liði NFB undanfarin ár og hafa þeir alltaf tapað strax fyrir hönd NFB. Jæja, stelpur, veit ég hvert við erum að fara núna? Við erum að fara í Breiðholti, stelpur. Hvað er gangi? Vart í bílnum? Velkomin í Breiðholti! Hleypum. Versta rap battle sögunar átti sér stað í Gettóvíku NFB. En flytja þurfti fleiri hundruð nemendur með blæðandi eyru á gjörgæsludeild Landspítalans. Það angraði þó eina unga dömi á ballinu ekki neitt, því það angrar hana alls ekki neitt. Ekkert, ekkert, angra mig, angra mig, ekkert, ekkert, angra mig, ekkert, ekkert, angra mig. Þetta fucking ömurlegt. Hva? Bara, þessi skóli, þetta félagslíf, ömurlegt. Já, þetta svolítið slaft, sko. Slaft? Hefur farið á fucking böllin eða bíókvöldin eða eitthvað kjaftaði? Nei, ég reyna að halda mig frá þér, sko. Svo þess að nefndir, ég meina, þú veist, eða nefndir. Ég meina, gera ekki neitt, þeir eru bara latar og bara sita á röskettinu bara. Félagslífsnefnd, ef þið byrjuð að skipuleggja eitthvað? Láttu okkur bara í friði! Jesus Christ, maður. Má bjóða þér sýru? Já, takk.
má ég þjappa í þig? Jó, krossþroska eftir brunnaði fucking heim! Ó, ég er það líka bara hlupa meira aló vera eitthvað. Áhugavert var að fylgjast með úlingum berjast upp á líf og dauða í laninu, í Bubbles og Farmville. Krakkarnir voru svo önnum kafnir í töluleikjum að þegar þurfti að opna glugga var hringt í Viðar húsvörð sem staddur var á Egilstöðum. Ein stúlka stóð upp frá tölvunni í þeirri vonum að opna glugga. Hún komst þó ekki nema nokkur skref þar sem hún fjalli yfirlið vegna ofneyslu orkudrykkja og sætinda. Ó, oh, glemdi skeið. Dagur 854 í gemstöðinni. Ég ekki ein. Kuldinn umlykur mig líkt og dauðinn bíði. Raddirnar kalla mig til sín. Þær segja að ég sé morðingi. En hvern myrti ég? Hver þessi grétar geimfari? Ljúsin dofna með degi hverjum, ég bel þótt förskipsins nálgi stjörnana björtu, M9-774-B. Ég ferðast lengra en áallafar. Engu sambandi hefur verið nátt til stjórnstöðurna frá Deytól. Fyrstu og síðustu skilabóðin sem stjórnstöðin sendi var frá móðu minni. Hún sagði, farheill kom heil heim. Hún ekki góð í íslensku. Ég skil ekki hvað gerðist, fyrir þessar eðri verur, raddirnar, að segja satt. Hefur þessi geimstöð umbreyst mitt ynga fangelsi? Verði ég hér til eilíða núls vegna synda minna? Eða þetta bara ég? Ok. Hérna, geturðu minkað súrefnið þessi hann í? Já. Og þyngdaraflið. Já. Og hérna, sjáu þessa stelna. En hérna, haldið þetta síðan okkur of, hérna, Nei, heldur bara frá. Hefðu, hérna, láttu ljósin flökta. Ljósin, ok. Snillt. Við tók í kjáni, Ólafur. Á sæludugum fengu allir nemendur að velja sér eitthvað skemmtilegt að gera til að lífga upp á andan í skólanum og koma auðvitað í veg fyrir að allir myndu falla á mætingu. Fyrir ykkur sem voru að koma aftur á skjánum þá lið neðra breiðholts að fara að hefja látbræðsleik sinn. Pálmi, gjörðu svo vel. Rándýr! Rándýr! Tíminn alveg búinn? Gerðu vörðna á Pálínu! Flugel, fokk er flugel. Tökum smá auðlýsingar hlé.
Það kuldi úti, kaldur marsmánuður fristir skamteið í nóttinni. Ég stendi og bíð eftir henni, konu sem ég leitað að í mörg ár. Þessari einu réttu, ég finn á mér að þessi einstök. Ég finn á mun færa hjarta mitt á réttan farveg. Sexy 69, af engamál.is. Á ljósmyndinni gullfallegur barmur hennar þar sem ljósir lokkar læðast niður hálsina. Nú heyrist hljóð á hinum endanum. Eftirvæntingin að vefja höndum mínum utanum fallegan líkama hennar að kýra út af mig. Þetta hún. Sælu víman dælist út í blóðið. Háhælar. Finna hamingjuna aukast með hverju skrefi sem hann tekur. Fallegir skórnir hrinda dropunum frá sér. Hún nálgast óðfluga. Hún grúsalega ljót. Alveg ótrúlega ljót. Ég ekki eins og við sem að þetta sé koma. Hann verið samt frá spennt. Skuggalega spennt. Æ, fuck it. Ég séð bara að boka á þessu nöðni. Mæðgin, úlingavandamál, lambakrullur og ástir. Allt þetta og enn fleira í æsispennandi og drullufinnu leikriti NFB sem heitir Baneitra samband á njálskutunni. Endilega mætið, please mætið, come on. Nennir einhver að mæta á að minnstakosti eitt fucking leikrit í þessum helvíti skóla. Aftur aðstoð eða lendir í vandræðum og skalt ekki hika þegar hringi í neðalínu. Mest sóttu viðburðir NFB þetta árið voru Perlukvöld og Disney teiknimynda marathon. Perlukvöld og Disneymynda marathon. Come on, guys. Trykkið sko að slappa af. Þegiðu, ætti að tala við mig. Já, fyrir ykkur sem eru ennþá að horfa, þá erum við að detta hérna inn í fyrstu og síðustu bjölluspurninguna. Hnífjant á liðunum, Efra Breiðholt með 10 stig og Neðra Breiðholt einnig með 10 stig. Nú, eins og sjáum við, þá búið að stela bjöllunni, fengum kall í staðinn, takk Magnús, og... Eru þið tilbúin?
Spurt er, hvor er betri? Biggie Smalls eða Tupac? Tupac. Rétt, það var rétt, Efra Breiðholt, til hangi með Sigurinn, þið unnuð og við sjáumst aftur í næstu viku þegar leikskólarnir Jöklaseil og Hálsakot mætast í æsispennandi leik. Takk fyrir í dag. Þóra María Rögnvaldsdóttir sigraði söngkeppni NFB í ár með laginu Titanium, Bulletproof, Nothing to Lose. Já. Berðu kremið á þig hér Já, það virkar svona vel Býttu við, það gefur grip Ef þú hlýðir á mig, elsku vinurinn Aloe vera, það læknar allt strax í dag Það virkaði, ég dyrkaði Viltu kannski að ég beri á þig? Aloe vera, það læknar allt strax í dag Aloe vera, það kemur stendur í stað Vá, stöka, þetta ekki snill Man og virka fiska Þetta algjör snill Við gætum stofna trúfjöla Það snildar hugmynd Jó, látum verða því Það kemur lífinu í lag Lóna bólga Alla þessa hluti getur aloe lækna Þið verðum bara hlusta, sjá og trúa Hvað sem þú heldur, það breytir því ekki Aloe gulegt, þú neytar því ekki Sér þetta? Býtu
og þannig bjargaði lítil vídeonend í fjölbrautaskólanum í Breiðholti heiminum án þess að hafa nokkra hugmyndum. Það leynist alltaf ekki innum heilaga Hefja, byrja, hlátbræðu, gæ. Ekki nú vel. Bara hefja, hlátbræðu leiksinn. Hlát. Já, kannski. Það alltaf ekki að... Hann var ekki nefnum. Þá meðra, það sem ég hefði hennar. Heila, reyði. Já, fyrir ykkur sem eru að koma Jajá, hann var ekki nema einn. Hann var samt með óvinni stórt sapp. Run fast for your mother, run fast for...